Panca yadnya, bilih-bilih buka yadnya dini di Jakarta. Jangan lupa subscribe sama tombol ring. Oke. Pada banyak ke film. Pada top. Sing ada lakar balik. Kampung awé tu. Mapan ijo warna ati agung masih di Palung banyak yang mengenal. Di banyak sinas bupati. Ngapé pati. Oh, bodoh. Terus mau. Pinaka sang nata ratu. Matan ngedis mana matan, ngedis mana matan. Apa tadi banyak? Oh, maka ida kasebut tedung jagat. Ngedis kan banyak ri kala kekebutan. Macang ni banyak demikian. Yén alian cara lingkungan ini, yén ngoyong di lingkungan. Yang ngedis, yang ngedis kan. Abinawa, ngene lho. Wah, dadi ning ulun. Ring dijo relang dijo. Wah, bareng wano cana. Nah, yang di alas nih. Yang di alas nih. Luwir Pangeran Mangkuraja. Pinaka. Ayuang tiang pati desa itu. Yén pun kénten durus. Durus, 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 durus. Durus, durus, durus. Nah, yén begitu raos dolang. Yén dados titiang uning napi ké sané ngawin. Yén kanti sapunika titiang iring katiangan panimulan. Wakaning ulun makarwa pun. Tiang manut kesareng tiang di Melem. Tiang orang panimulan. Nah, jani timbang rawuh gelah Paman. Inggih punapi jagi kepitung ring titiang purun. Napi minab sané dadi buah? Yan amonto-monto paman mangineng larang yadnya, panca yadnya, bilih-bilih buta yadnya dini di jagat. Mang punapi itu? Oh, ini pajangan itu. Bahkan sampun prapta maring Kahyangan Dalem. Prabu. Enak pada Disumpahné kami pun lantas nampak di Kahyangan Dalem. Urus pajeling paduka Betara Bedug. Wantah singsal anak Déwa Prabu Paingan. Yén mengkéné Paingan. Apedap tangkil lawan sira yang. Sigro! Nah, jani mémé kal ngatag prasanak mémé. Kal ajak bareng mémé nyomiang. Gering dini di jagat. Itu rawas ini melo. Usah lila-lila lah makana sida lungguh ané kerta. Wan sing di melo. Yus awas-awas dah berangkat ning kéné. Sadiané mangkana sida tepedun nanang. Sida. Anakku paingan. Yang kuni makan lah, parang lawan yang. Ada dali, aliran cito, aliran. Kamang kena sida riwu sing buntal aliran cito. Kamang kena juga sida yang mewah taken waduanku bersama. Singgung. Yén ning kéné, lah kena ada dali alila cita. Singgung. Wadah sahanané buta kalau liak béncang. Aku lupa dukian. Iki anakku kuri rampai. Mulih kita ring aku. Ayo langsung kita ring otak. Sampun riwu sasi kilasa. Ah, nyampe watek engkau di kalau. Yén Anoman pesan tau nak tan inget warga di kenangan. Kono nang ningali kono. Yén sampun manusa tau inget warga di kenangan. Mulai pangandika maring suang-suang kayang. Mangka ditani mangke. Mangga keganjaran itu. Enak amat keganjaran itu. Aduh, samangan itu. Enak amat maring suang-suang kayangan itu.